Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, banɛ mi da̱a̱n ciɔt ɛ la̱t banɛ jɛ la̱t bi kɔn kulɛ rɛydɛ. Ca lat ni ɣöö ca dec ni South Sudan ti cuɔp kɛ bäkɛl ca kɛ kɛp ɛ dec ni Uganda, kä ca kɛ duäc. Ɛ jɛn da̱a̱n banɛ liŋ ɛn mɛ kiɛ riɛk da̱a̱n tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni kä South Sudan. Kɛn kɔn wä rɛydɛ ɛn lɛr mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV channel. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Go̱r ɛn ɣöö bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nuŋ kɛ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr wä kɔn thi̱n ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ ni wän. Ca dec ni South Sudan da̱ŋ bäkɛl ca kɛ kɛp ɛ dec ni Uganda, kä Equatoria kä Kajo Keji. Kajo Keji tëëkɛ Central Equatoria, ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö ci kɛn dec ni South Sudan duäc, ala ci kɛn kɛ duäc ɛlɔ̱ŋ, kɛ duäc da̱a̱n ɛn ca lat kɛ jɛ. Ci kɛn kɛ duäc kɛ duäc mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Wa cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Cu dec ni South Sudan, kumɛ South Sudan ɛn di̱i̱t yɔ̱ɔ̱tikä min te nhial, min te rɛy wi̱c kä Juba, kɛ min da̱a̱n cɔɔdɛ la̱t ɛn ɣöö cikɛ tekɛ riɛk kɛ kumɛ Uganda kiɛ kɛ dec ni Uganda tin te kä Central Equatoria. Kɛn dec ni Uganda bä, cikɛ ji̱ dho̱r, ci kɛn ji̱ dho̱r in kɔn in cieŋ in wi̱ni ɛ la civilian tin te kä Central Equatoria pa̱nykiɛn ci kɛn kɛ kɛp ɛ lo̱c ci kɛn kɛ yiɛn. Ɛnɔ. Ci kɛn kɛ yiɛn mɛn itin kɔn tin tekɛ mun, ci kɛn kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl kä lo̱k kɛn nɔ dee kɛn kɛ lony. Kɛn itin ca kɛp ɛ kɛn itin la ji̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy wec kä Kajo Keji. Gua̱a̱th in ci dec ni Uganda wä pa̱t thi̱n. Kɛn dec ni Uganda lat kɛn ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th in te South Sudan in thi̱n rɛy wec in wi̱ni kä Central Equatoria ɛ kɛn i̱ mundiɛn. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Ci kɛ lat ɛn ɣöö GPS da nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö mun ɛmɛ ɛ munda kɔn Uganda ni. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Kä mun puɔ̱nydɛ ɛ mun South Sudan. Ɛn mun dan ɛn te kä Central Equatoria. Mi nyuuthɛ gua̱a̱n ɣöö mɛn ci kɛn ɛ lat ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ go̱r ko̱r ko kɛ kɔr run ti ŋuan tämɛ ca jɛ lat ɣöö ɛn mun dan te kä Kajo Keji ɛŋu mi la riŋ ma la tuɔɔk thi̱n ni ciaŋ. Ɛn Kajo Keji jɛn ɛ mun mi gɔaa, wa jɛn tëëkɛ jɛn, kä tëëkɛ mun mi gɔaa mi tekɛ mineral i̱. Ɛn gua̱a̱th ɛmi ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ bi ko̱r bi nɔŋ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bi kam South Sudanese kɛnɛ Ugandan. Kɛ ɣöö cikɛ dee liŋ thi̱n ɛn kui̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ŋot ɛ thil ruac mi ca ni lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, duundɛ kɛn dec ni ti cok bäkɛl ca kɛp ɛn tämɛ ɛ dec ni Uganda. Rɛy wec ɛn wi̱ni kä Kajo Keji kä ci kɛn dec ni Uganda bä. Ci kɛn ni tin kɔn ti la ji̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ni ti kɔn la ji̱ dho̱ri ci kɛn kɛ cu kɛp bä. Ɛ lo̱k kɛn ɣöö luny kɛn kɛ. Jɛ lɛ dan di liŋ ɛn ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan lɛt ŋua̱r rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, kam South Sudan kɛnɛ Uganda. Ko ɛn duŋ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, ɛn duŋ keyni, ɛ kɛn kɔn la ko̱r la kan nuŋ kɛ. Jɛ lɛ dan di liŋ ɛn ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ Uganda. Bia tekɛ mal, bye bye.